Austatud minister, austatud president, kallid kuulajad siin pool ja seal pool ekraani ja loodan ka, et kallis juubilar teisel pool ekraani. Tervitan teid siis emakeele seltsi poolt ja mõeldes tagasi sinna 150 aasta taha, mis seisus see eesti kirjakeel sel ajal oli. Aastasadu juba olid eesti kirjakeelt arendanud, nagu Karl Pajusalu ka meelde tuletas, teiskeelsed inimesed, kellele see nende kujundatud eesti keel oli selline kollektiivne vahekeel, mis muutus küll järjest lähedasemaks tegelike emakeelsete kõnelejate keelele. Aga siis võtsid tasapisi üle eesti keeles kirjutamise eesti haritlased ja nende keel oli hoopiski saksapärasem kohati, kui see sakslaste eesti keel oligi. Oli selline sulandkeel 19. sajandi jooksul. Et oli selline paras segaduste aeg, olid võistlevad vormid eri murdetaustadega kirjutajatelt ja korraldajatelt, loodi uusi sõnu, võistlesid vana ja uus kirjaviis ja siis astus avalikus ette üks tubli eesti selts, eesti kirjameeste selts. Selle esimees Jakob Hurt ütles juba esimesel koosolekul, et üks selle seltsi kolmest tegevussuunast on eesti kirjakeelt harida, teda täielisemaks ja ühetasasemaks teha. Ja läks lahti see meie oma eesti haritlaste korraldatud keele, teostatud keelekorraldus. Nii et emakeele seltsi poolt ütlen, et siin on nüüd üks vabaühenduse jõud ja au ja kiitus eesti kirjameeste seltsile selle algatuse eest sinna 150 aasta taha. Emakeele selts on tegutsenud ainult ühe sajandi, võrreldes selle pooleteist sajandese ajaga. Aga emakeele selts on ka kogu aeg tegelenud keele korraldamisega üks teine vabaühendus, eesti kirjameeste selts. Selle keele toimkond oli alguses see, mis võttis vastu neid keelenormi otsuseid. Aga siiski pöörduti ka emakeele seltsi poole, mitmed ametkonnad ja nii edasi ja mitmetes keele küsimustes. Ja näiteks mõned täiesti tuttavad reeglid on just nendest küsimuste vastuste ajast pärit, kui moodustati ajutisi komisjone. Näiteks see, et 10 ja 100 kirjutatakse kokku eelneva arvsõnaga. Ja ka mõned probleemid, millele just jälle Karl Pajusalu praegu vihjas esimees või esinaine, et kas esimees on sooneutraalne või ei ole, ka see probleem on juba sellest ajast pärit. Aga emakeele selts on asutanud siis hiljem oma keele toimkonna. Esimene koosseis oli 60-70 aastate vahetusel ja teine on see, mis praegu tegutseb ja arutab ka tõesti keele küsimusi väga, väga põhjalikult just neid, mis praegu olulised on. Ja kui tulla tänase juubilari juurde, siis Tiiu Järelt on osalenud mõlemas keelekorralduskomissionis, emakeele seltsi keelekorralduskomissionis ja on olnud selle teise koosseisu esimees ka mitmeid aegu. Nii et elagu vabaühendused eesti keele juures, tervitan teid emakeele seltsi poolt ja palju õnne kõigile tähtpäevalistele ja toredat konverentsi.